Apiso bangkethom bangphli atum aphan rong asar pen pasun nangji, KNCA. Karbi Recho Sar Ramsing Ronghang kesodet ajok kerap kachohangpon. Bokajan SDO Civil ahin pen final photo electoral roll aputhak kepangdakpon. Isi sodak abirta Malong News kelang arat atum arju iktha. Puthot nangpachini thu iklo. Isi sodak lapen kenangsot abirta. Nonke apiso bangkethom bangphli atum ke rong asar aman longlelo. Banghini bangkethom apiso kedo atum aphan ke rong asar pen ingthanpon lap nangji pu pen chenglok Karbi Nimso Chingthur Asong atum sodak pen pachinipon. Karbi Anglong along ta nonke so-arlo atum aphan aman apeng kipijum piklo. Arlosomar atum aphan kijui ahormu asonsi pingchong tanglo. Lapen anparta so-arlo atum ok kevai kachejor abeha keklem ta Diphu malom ta chihung pik tanglo. Lahai asai ke Karbi akhei aphan therak meme, chijinso meme asai binong. Angthek nonhet Sri Mongol ahemphu asopo Nissan Jain alam kita isilo. Lapu-an hur chodut aphi ta Nissan Jain jokpok. Lasi lahai so-arlo aphan kelangrem asai along Karbi Anglong Autonomous Council atum ta amek jangjoi keheno. Ano chedemdun nangji Karbi Anglong Autonomous Council atum ta lapu langding pulote adai dokokji puta KNCA ameiphi Rengka Teronpi lapen kongchun bangphi Pratima Inghipi atum pherangke aphan kedo pen pachinipon. Lasi non pen ke apiso banghini bangkethom kedo arong asar atum aphan ke rong asar pen ingthan lap nangji pusi KNCA atum pen kachoningripon kedo. News Desk Report, Malong News. Khei along aman kethenei abangphu ke recho henlo. Lasi alangli keso ke-un-edet apor ahut ke arat do-an atum kacherapdun akenangsot binong. Lasonsi manpeng kethenei Karbi Recho Sar Ramsing Ronghang kedamtang penang an arni pen keso ajok DMCH lapen Dimapur Hospital along anponsi keso chelangponlo. Lasi dochot pen angbong malom masapso keme angthek klangsi hem an chevang iklonglo. Bonta me Arkoi niphai 26 arni malom keso thu angthek chelongthusi laso ajo amat Diphu Medical College and Hospital along an palesi ICU along admit lo. Keso kelangji aphan non amat dihin sitame alanglitum amethangsi charchaklo. Bonta me dorplup atangka kavedet kethe tan ajok akasiksak do ikoklo. Lapen non amat alanglitum along Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok madu ahamphang asong atum tame humri damdelang lapen kerap puta longponpelang pusi nelitum aphan nangpachinidun. Lasi arat anparta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, EMs, MAC lapen MP atum aphan sitame prapjin pen nerap pontha pusi Karbi Recho Sar Ramsing Ronghang apiso mate Recho Pi Sangpi Ka-et Teronpi anparta ahem asor atum pen choningripon pado. Alanglitum aphan ning keme pen kerap pajirji pulo tangte labangso along humri iknon, PhonePe 8011738089, SBI Hamren Branch, account number 30914430284, account holder name Rupson Ronghang. News Desk Report, Malong News. Chevanlo, non abang e, kenelo, chu aphrang ta chevanlo, non abang chu thu detsi, na check up thulo. Lasi council pen sita asapso bak nangrap thek asonte pusi neli na choningridunlo. Karbi Recho thu jon jonni bak dolo, keso thu he. Non ta chevan thulo. Arleng arlo ta chelangbomlo he. Kalang. Chelangbom ta meme detlo lasi. Puna check up thulo, lapa jalo de. Lasi. Non. Nangcherap, nangchetudun asonte ning arong parlo, pa jalo po. Non labangso check up along pen kopili angthek long iklo ma, la keso aputhak ke? Sapso mo nangphan ta nangthanlo, sapso obrong ne muchotlo, aja ilo. Matha nangne pu jalo ke di? Kalang, kalang. Sudah bang ta. Vera damlo, tahini lo. Lasi sapso muchotlo, ali ateng ka ajak ta, pu ajak dulu. Non nanglitum along ko mane kethe keding atum nanghumri iklo ma, jasemet pet council. Council asor abang avelang di, CEM pen pusitame. Tuliram ta abang avelang. Nge, aron ke nelitum hem isi lo, kachinghon nangpo, chijinso nangpo, pu ajak le po. Kalang, kalang. Nge, CEM lo mati, CEM dun ta abang ave. Thang ta abang ave, anke nelitum ke thang BDC ni detlo. Kalang, kalang. Mahut tu ma dokoklo neli ke. Non mane keso kachelang aphan tame dihin sitame nanglitum minasi kacharjap ason ke di? Lalo. Lalo lom kakhorot hadak, ambe video ahut isi ta, ne usa kunsi bang khorot kedun bomlo. Lapu ajat le jo. Kopu aparty pen ta nangkok pen nangrapdun abang ave, abang avepin la. Lasi nanglitum ahin pen nangtum kopu aparty pen no, council pen no, CEM, EM atum sita nangrapdun ho, kopu alam neli chungi dalo. Sar atum anta abang abang ave, jo abang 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 do hai. Pen tum nang rengme sita, kachap sita nangrap thekthek pu asonsi neli chungi thurong. Pai ave dalo. Arkoi niphai 27 arni anerlo porphai 12 ra achitim malom lakha 17 Bokajan ST LAC angkang final photo electoral roll aphuthak SDO Civil, Additional Deputy Commissioner Anup Kumar Brahma ACS lapen Election Commissioner Dimple Kaman atum pen mena asai hem along final photo electoral roll aphuthak kepangdakpon amei dengpon. Tangte labangso final photo electoral roll kepangdakpon along kopipi alamthe si pachinipon ma alanglitum ahin pen le arjupon iklonang. Hanjanglangso pen Jipsaro pinang kelo birta Malong News. Final draft publication হৈছে, এইটো ECI, election কমিশ্যনৰ ইণ্ডিয়াৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ থ্ৰুদি এই কামটো কৰা হৈছে। আমাৰ total draft publication কৰাৰ পাছত আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছৰ সংখ্যা হৈছে 1,57,209। তাৰ ভিতৰতে পুৰুষৰ সংখ্যা হৈছে 79,032 আৰু ফিমেলৰ সংখ্যা হৈছে 78,177। আমাৰ তাৰ আগতে যোনটো ড্ৰাফ্ট ৰোলত আমাৰ যিমানখিনি ভোটাৰ্ছ আছিলে, টোটেল ভোটাৰ্ছ আছিলে 1,55,812 আছিলে। আমাৰ তাৰ পাছতে এতিয়া যোনটো আমি আজি যোনটো final draft publication কৰিছোঁ, তাতে আমাৰ সংখ্যাটো হৈছে 1,57,209। তাৰ মানে আমাৰ নাম্বাৰটো বাঢ়িছে, সংখ্যাটো বাঢ়িছে, 1,625 বাঢ়িছে। তাৰ ভিতৰৰ মেলৰ সংখ্যাটো বাঢ়িছে, মেলৰ সংখ্যাটো হ'ব আপোনাৰ যোনটো আমাৰ যিমানখিনি বাঢ়িছে, তাৰ ভিতৰৰ কথাটো কৈছোঁ মই। টোটেল বাঢ়িছে আমাৰ 1,625, তাৰ ভিতৰত মেলৰ 735 আৰু ফিমেলৰ 890। আৰু আমাৰ যিমানখিনি য়াং ভোটাৰ্ছ আছে, 18 টু 19 ইয়াৰ্ছ, তেওঁলোকৰ সংখ্যাটো বাঢ়িছে 694 নাম্বাৰ্ছ। এই বাঢ়াৰ পাছত যিমানখিনি আমাৰ হ'ল, যোনটো ড্ৰাফ্ট ৰোল আছিলে 1,55,812 আছিলে, তাৰ ভিতৰত আজি যেতিয়া আমি পাব্লিছ কৰিলোঁ, পাব্লিছ কৰাৰ পাছত আমি দেখিলোঁ আমাৰ সংখ্যাটো বাঢ়িছে, টোটেল ভোটাৰ্ছৰ সংখ্যা 1,57,209। তাৰ ভিতৰৰ মেলৰ সংখ্যাটো হৈছে 79,032 আৰু ফিমেলৰ সংখ্যাটো হৈছে 78,177। এই সংখ্যাটো বাঢ়িছে। আৰু আমাৰ election commission of India, যিমানবোৰ ভোটাৰ্ছ আছে, কোনো ধৰণৰ যদি হেল্প লাগে, যিকোনো ধৰণৰ হেল্প যদি লাগে, তেতিয়াহ'লে এটা ৱেব পৰ্টেল দিছে। সেই ৱেব পৰ্টেলটো হৈছে www.voters.eci.gov.in। সেই পৰ্টেলত গৈ পেলাই এনি ভোটাৰ্ছ, যিকোনো নাগৰিকে তাতে তেওঁলোকৰ যিমানখিনি ৰিকুৱাৰমেণ্ট আছে, তাতে এপ্লাই কৰিব পাৰে। সিমানখিনি। Lunsepi Klori Rongpharpi kelunpon machar pen pu alunjir kangpupon. Arkoi niphai 27 arni Lunsepi Klori Rongpharpi alangli jongjung pen kelunpon machar pen pu alunjir amethang ahem along kangpu ajaimek dengpon. Labangso along nongnam kachethangklong ahirbang anparta JLF achunbang On Teron sitame chetongdunsi bangso alunjir ingpupon. Lasonsi Rongthilu Rongplimplam along alunsepo Rustom Terang lapen rong arat atum pen lunjir kangpu ajaimek along ardi pidunsi mesen pen pachunpon. Bangso alunjir along producer Rensing Rongphar, lyrics Klori Rongpharpi, music Ran Rongpi, studio Hem Biri atum pen chepatripi mate cherap cheto pensi labangso alunjir paklangponlo. Manja pen Indrajit Teron nangkelo birta, Malong News. Neli labangso alunjir release along kadokave chetong nang kami neli ning sampiklo. Lapen neli pai neli po atum si neliphan kon support pusi neli lapuson neli lapu-an nangdeng angkele dinglo lapen neli ta kethek kove kali sitame neli bor-i ponji. Pen kelun tang je formula lapen nang guide pijir do lapuson ke neli kadokave ta chini ro neliphan hirjume nangpidun pusi ning theponlo. Lapen neli pai neli po ta neliphan lapu-an support pon alangliphan ta neli ning sampiklo. Si, Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.